Mate a lian 1. Jesu Khrist khangthu. Abraham suan David, David suan Jesu Khrist khang ciaptehna hih bang ahi hi. Abraham ta Isaac, Isaac ta Jacob, Jacob ta Judah le a sanggamte ahi uh hi. Judah ta Perez le Zerah hi a, Tamar tawh a neih a ta uh ahi hi. Perez ta Hezron, Hezron ta Ram, Ram ta Aminadab, Aminadab ta Nahshon, Nahshon ta Salmon, Salmon ta Boaz, Rahab tawh a neih a ta ahi hi. Boaz ta Obed, Ruth tawh a neih a ta ahi hi. Obed ta Jesse, Jesse ta Kumpi David ahi hi. David ta Solomon, Uriah zi Bathsheba tawh a neih pen ahi hi. Solomon ta Rehoboam, Rehoboam ta Abijah, Abijah ta Asa, Asa ta Jehoshaphat, Jehoshaphat ta Joram, Joram ta Uzziah, Uzziah ta Jotham, Jotham ta Ahaz, Ahaz ta Hezekiah, Hezekiah ta Manasseh, Manasseh ta Amon, Amon ta Josiah, Josiah ta Jehoniah le a sanggamte hi a, Babylon gamah Israel mite salin a kipaipih hun pawlin a suak ahi uh hi. Jehoniah ta Shealtiel, Shealtiel ta Zerubbabel, Zerubbabel ta Abiud, Abiud ta Eliakim, Eliakim ta Azor, Azor ta Zadok, Zadok ta Akim, Akim ta Eliud, Eliud ta Eleazar, Eleazar ta Matthan, Matthan ta Jacob, Jacob ta Joseph hi a, Joseph pen Khrist a kici Jesu nu Mary pasal ahi hi. Hih bang ahih manin Abraham panin David ciang dong khang 14 pha a, David panin Babylon gamah salin a kipaikhiatpih dong khang 14 mah pha a, Babylon gamah salin a kipaikhiatpih a kipanin Khrist a suah hun ciang dong khang 14 mah a pha hi. Jesu Khrist a hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl piaksa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuama theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, "Thei-kisuang Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phawk ding hi," ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih bang thute a piang ahi hi. Tua a genna ah, "Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphawk ding hi," ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi.